Baretang balansyado, dainimping kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga bareta ngunya na Lunes. Kami ang maturkan bareta. Ako po si Jasmine Balolo. Ako mo po si Edwin Peralta. Enot sa headlines kan mga bareta. Duwang motorista gadaan mantang duaan irido sa banggaan kan motorsiklo asin bus sa Malilipot, Albay. Special MDRRMC meeting ginibukan Santo Domingo LGU kasuhapon bilang preparasyon sa bagyong Nika. Mga vulnerables sa landslide pinaibakwar. Gobyerno lokal kan Tabaco City nagkaigwan ng pre-disaster risk assessment meeting bilang preparasyon sa bagyong Nika. Gobyerno probinsyal kan Kamsur nagpautob nin forced evacuation sa mga high-risk areas. Sa lado national, duwa pang bagyo ang masunod na sa severe tropical storm Nika. Primera Dama Lisa Marcos napahibi sa rescuers na nagadananin 7 kapamilya mantang nagsasalbar nin mga binaha dahil sa bagyong Christine. Ekonomista ang kongresista nagpahayag na kaipuan kan Pilipinas ni matibay na diskarte sa pagkuan in foreign investment. Inflation, top concern pa man giraray kan mga Pilipino sigon sa survey kan Okta Research. Sa ibang nasyon, fresh human H5 bird flu na rehistro sa Canada. Baretang Sports, Cleveland Cavaliers mantinidong undefeated sa kartadang 0-0 matapos tambakan ang Golden State Warriors. Detalles kan Bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Gadaan ang duwang motorista mantang duwaman an irido sa nangyaring aksidente sa Purok 2, Barangay San Francisco, Malilipot, Albay. Sa informasyon na ipinaluwas ni Malilipot PNP Chief Police Captain Alex Alcantara mantang pigbabiyahe kan sarong bus ang dalan sa direksyon kan Legazpi City papasiring sa Tabaco City kan may sarong daipig ngarana na pedestrian ang nagbalyo sa tinampo sa pinangyarihan kan insidente. Sigun kay Alcantara, binalong likayan kan bus driver ang mabalyong persona mantang day na reparo ang papaabot na duwang motorsiklo. Dalang kini puminaerarom sa ang motorsiklo asin driver kini sa pigmamaniyong bus kan nasabing driver. Sa ngunyan, nagpapadagos ang investigasyon kan pulisya mantang nasa kustudya na kan Malilipot MPS ang bus driver. Tolos na nagpaapod nin kainot-inoting special MDRRMC meeting para sa pre-disaster risk assessment si Mayor June Aguas kan Santo Domingo Albay bilang preparasyon sa severe tropical storm Nika. Sigon kay Vice Mayor Mark Aguas na iyo ang nakatoka o natokahan ni Mayor June Aguas na mag-preside sa pagtiripon dahil may equally important na piglakaw ang alkalde na ginibo ang PRDRA tanganing maibitaran na magkakirigkigan sa magiging epekto kan bagyong Nika sa lokalidad. Maski nga ni dai nakasabay ang Santo Domingo sa ipinairarom na signal number 1. Nilatag ni MDRRMO Head Mart Ian Shapno ang mga peligrosong lugar sa baha, landslide asin lahar na naging dahilan para ipag-orden ni Vice Mayor Aguas ang pag-ebakwar sa mga pamilyang delikado sa pagrasay nin daga. Nagpahayag man
asigurasyon ang mga miyembro kan MDRRMC arog kan BJMP, BFP, PNP, DSWD Liga ng mga Barangay, kabalikat Civicom 430, Sarumbanggi asin media representatives sa kahandaan na magresponde asin magpaluwas nin mga impormasyon sa anuman na emerhensya na darahon kan bagyong Nika sa Banwaan. Mientras na ipinautob man ni Municipal Administrator asin Ground Commander Mike Banzale ang pagsiguro na may gasolina ang mga vehikulo na maresponde. Nagpreparar man ang MDRRMC sa pagresponde sa mga pasahero na posibleng maipit sa terminal kung dai magbiyahe ang mga jeep in kaso magkusog ang bagsak kan uran. Nagkaigwa ang gobyerno lokal kan Tabaco City nin pre-disaster risk assessment bilang preparasyon sa bagyong Nika. Pinanginutan ni Tabaco City Disaster Risk Reduction and Management Council kung sain katayuan kan pre-disaster risk assessment meeting na aramon ang kahandaan asin kasanayan kan mga ini sa oras kan kalamidad pag-abot sa manlain-lain na aspeto. Matatandaan ka nakaaging bagyong Christine nagwalot ini ni dakulang danyo sa Albay kung kaya mantang may panahon padagos ang preparasyon kan iba-ibang ahensya para sa plano asin iba pang aksyon sa pagsimbag sa panahon nin kalamidad. Balik biyahe na ang mga roro asin cargo vessel sa probinsya kan Catanduanes matapos masuspindi dahilan kay bagyong Nika. Sa ipinaluwas na Sea Travel Advisory number 1124-02 kan Coast Guard Bicol, balik na ang biyahe kasunod kan latest report kan Pag-asa kung saan hinali na ang tropical cyclone warning signal sa Catanduanes. Sa ibong kaini dahilan sa gale warning Number 3, na epektibo pa sa northern coast of Catanduanes, partikular sa Pandan, Bagamanok, Viga, Panganiban asin Gigmoto, ang mga vessels below 250 gross tonnage, fishing boats asin iba pang small watercrafts. Ipinagbabawal pang magbiyahe sa nasabing munisipyo mantang ang larger vessels, pig-abisuhan na maging alerto sa paagi sa pag-agi sa mga rough seas. Mientras tanto ang Regina Shipping Lines nag-abiso man kan balik biyahe sa Tabaco City papasiring sa San Andres, Catanduanes. Ang biyahe sa Tabaco papasiring San Andres alas 8 nin aga asin alas 12 nin pagkaudto. Hale sa San Andres papasiring sa Tabaco alas 11 nin aga asin alauna nin hapon. Sa ibong nalado, preparado ang farsa kan pulisya sa Catanduanes sa pigaandaman na epekto kan bagyong Nika. Sigun kay Catanduanes PPO spokesperson, Police Major Rosalinda Gaston, aktibado na ang Reactionary Standby Support Force mantang nasa 53 ang standby personnel sa probinsya. Igwaman in search and rescue personnel na nai-deploy na sa kabilugan na 41. Ang nasabing mga personahe ipinararom sa ensayo para sa disaster preparedness. Sinabi ni Gaston na maski pa ang mga land as in water assets, preparado naman tanganing magresponde sa anuman na sitwasyon na posibleng darahon kan maraot na panahon. Apera kini, aktibo ang koordinasyon sa lambang mga lokal na gobyerno tanganing mabantayan ang sitwasyon asin masiguro ang kaligtasan kan mga residentes sa Catanduanes. Nagpautob nin sa piritang pagpaebakwar ang gobyerno probinsyal kan Camarines Sur sa mga high-risk areas dahil sa patakot kan bagyong Nika. Ang nasabing kasuguan susog sa ipinaluwas na abiso kan Pag-asa kung saan piglalaoman ang moderate to heavy rains mantang posible ining magkausanin mga pagbaha asin pagrasay kan daga. Sigon kay Camarines Sur Governor Luigi Villafuerte, nakadeploy na ang task force mandatory evacuation teams sa mga high-risk areas sa probinsya kasabay na ang mga banwaan kan Bula, Nabwa, Minalabak, Milaor, Kamaligan, Gainza asin Kanaman. Matatandaan ang mga lugar na ini sa Camarines Sur, iyong ang matinding na apektaran kan mahiwasang pagbaha sa nakaaging bagyong Christine. Katakod ka ini hinagad ni Villafuerte sa mga residente, lalo na sa mga lugar na prone sa pagbaha asin landslide, na kung pupwede mag-ebakwar na sa lalong madaling panahon, asin magdangog sa mga abiso kan autoridad para sa indang kaligtasan.
Nagdara ni panibagong pag-asa sa mga residentes kan Albay asin Camarines Sur, partikular na ang grabing naapektaran kan pagbaha dalan sa bagyong Christine. Ini ang ipinahayag ni Albay 3rd District Congressman Didi Cabredo matapos ipahayag ni Presidente Bongbong Marcos ang pagbuhay giraray sa Bicol River Basin Development Project. Sigun kay Cabredo, ang tubig baha hali sa taludtod kan Bulkan Mayon sa Kamalig, minabulo sa Ginubatan, Ligao City, Owas, Pulangi, asin Libon, asin minabutwa sa Lake Batu, na nagpapaita sa level kan tubig. Kasabay kan tubig hali sa Bulkan Mayon, ang mga tubig baha hali man sa Iriga City. Nabwa asin iba pang probinsya kan Camarines Sur, minabulo sa Lake Batu na mas lalong itaas sa level kan tubig sa Danau. Durante kan maraot na panahon, minasuro upay ang Lake Batu asin nagkaigwanin backflow na nagresulta sa paggagaba kan mga diki asin nagpapalala sa baha sa kataraning na komunidad na nakakapektar sa residential asin agricultural area. Katakod kini nangapunan ang mga residente sa gobyerno na tabangan sinda na masolusyonan ang peligro sa pagbaha na nagpapatakot sa sindang mga lugar kada bes na minaoran. Sigun kay Cabredo, ang pagbuhay ka na BRDBP sarong positibong lakdang kan presidente dahil kay puan talaga kan Albay asin Camarines Sur nin long-term solution para mamanihar ang presenting peligro sa baha asin proteksyon kan mga namamanuan pati na kan sendang kabuhayan. Uminabot na sa sobra 400 milyon pesos. Ang kantidad gantabang na naidistribuer kan DSWD Bicol sa mga naafektaran kan Bagyong Christine asin Leon. Sa pinakaultimong datos kan Department of Social Welfare and Development Field Office kan Bicol Region. Kasabay sa tabang na ini ang mga family food box, inumo na tubig, bagas hali sa Department of Agriculture, modular asin family tents, mga non-food relief items, pinansyal na tabang asin mainit na pagkakan para sa mga pasaherong na stranded sa mga pantalan kan rehiyon. Sa kabilugan, apektado ang sobra 788,000 na pamilya o katumbas nin sobra sa 3 milyon na individual sa 6 na probinsya kan Bicol. Hali sa bilang na ini, sobra 7,000 na pamilya o 31,741 katawo ang presenteng nasa 147 evacuation centers sa rehiyon. May dagdag na sobra 9,000 na pamilya o sobra 38,000 na individual ang paramientras na nakaistar sa mga kapamilya. Yan ang primero gabtangkan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kini. Nataday ka pa nagbabuhat sa higdaan. Sobra sa OT, sobra sa inuman, sobra sa karaunan. Nako, sa edad ta, pag-arog kayan ang lifestyle, sobrang maluya ang immune system. Baad maging hirilangon. Ang kaipuan ta mga angkol, so daily supplement na kayang tabangan magpakusog nin immune health. Mag-Immune Pro Oral daw. Pag-abot sa immune health, ini ang pro. Tan Immune Pro sana ang pigamitan in Zinc Plus technology. Tabang para bilog ang makukuamong proteksyon with proper diet and exercise. Okay ang immune health kontra sa helang. Kaya, oral daw magtiwala sa pro. Immune Pro. Siyempre, sabayan in proper diet and exercise. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of Immune Pro. Asin pag-igwang na mamatean, consult your doctor tulos. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar.
Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas, o tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Thank you kong Joey Salceda, habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medical. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating approval ang sa tuyang congressman. Albay ahead ang atang lahat kong Joey Salceda. Albay ahead ang at lahat, oh. Albay ahead ang at lahat, oh. Kong Joey Salceda. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Si Fem Imperial sa pagserbisyo ay the best po pakaidto. Namatay ang kantao sa iyang pagserbisyo sa tercer distrito. Asing kang gabos ng mga kulanggenyo. Si Fem Imperial kasurug ta sa pag-uswag ng satong banwa. Magayon na proyekto sin programa ang padagos na winawaras niya. Di sa pulang ginabanluaan ta. Gabos na kulanggenyo pinapadaba siya. Mahigos matinabang malalauman pa. Siya ang leader na kaibuhan ta. Infrastruktura, agrikultura, tabang sa mga para-oma. Masalud na programa para sa gabos. Serbisyong Imperial, provintas at mga boss. Si Fem ang kasurug ta sa pag-uswag ng satong banwa. Si Fem, mura ng iba. Serbisyong Imperial, malalauman ta. Si Fem Imperial na patagos ang pagserbi sa banwa kang kulangi. Serbisyong Imperial, termina niya tong malalaoma. Si Fem Imperial na pagtabaan ko lang. Figaro, Figaro,
Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Pabili po ng 2 Knorr Chicken Cubes. O eto, Ha? Isa lang po to ah. doble yan! Ang Knorr Cubes ay may doble-doble! Knorr Cubes doble! 2 for 10 lang yan! Sulit na sulit! Mapapaulit! Knorr Cubes doble pack! Ang sarap-sarap ng doble-doble with Knorr Cubes doble pack! 2 cubes for 10 pesos SRP lang! Also available in pork. Promo lasts from January 2, 2024 to January 1, 2025 per DOH FDA CRR permit number 1589 series of 2023. Pack na pa! Knorr Cubes. May double pack na. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Available in chicken and pork. Bili na sa suking tindahan. Kahit always blooming bango sa Surf Fabcon. New Surf Fabcon Fresh and Bloom. May 3 times amoy pawis shield. Kaya, Kahit always blooming bango sa Surf Fabcon. based on lactase and select fabric versus detergent powder only. Surf! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Detalles kang bareta sa Lado Nacional. Duha pang tropical cyclone ang bigdalauman na malaog sa Philippine Area of Responsibility ngunya na simana. Sinabi ni Pag-asa Administrator Nathaniel Servando na pera sa severe tropical storm Nika, pigbabantayan ninda ang duha pang posibleng maglaog sa par sa pagultanan kan Nobyembre 10 hasta Nobyembre 16. Apo doon ining Ophel asin Pipito kung makalaog na sa par. Pigdalauman na masakat sa typhoon category ngunya na simana ang bagyong Nika bago maglandfall sa Aurora o kaya sa Isabela. Nangingenot pa man giraray an inflation o kaskas kan pag-itaas kan presyo nin mga barakalon asin serbisyo bilang top urgent national concern kan mga Pilipino sigon sa pinakabagong survey kan Okta Research. Sa third quarter tugon ng masa survey, mayoriya kan mga Pinoy o 66% ang nasabing top urgent national concern ninda an inflation. Nagsunod an pag-itaas kan sweldo kan obrero asin baratong presyo nin pagkaon 39%.
Pagkrear nin mas dakol na trabaho 33%, asin pagkortar sa pagtios 25%. National concern man, kan mga Pinoy ang libreng edukasyon 19%, asin paglaban sa korupsyon sa gobyerno 17%. Mientras na least concerned maninda, ang pagbabago kan konstitusyon, asin pagbawas nin singil sa kuryente. Ginibo ang survey poon Agosto 28 sa Septyembre 2, 2024. Kaipuan kan Pilipinas din sa rong matibayon na diskarte para makaingganyar nin mga dayuhan na investor sa tuyang nasyon. Ini ang pahayag ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda, pamayo kan House Ways and Means Committee, kasunod kan panggagana ni Donald Trump bilang nakabalik na presidente kan Estados Unidos. Sigun sa ekonomistang kongresista na ang tariff policy kan bagong presidente kan Amerika, dahil pwedeng maibitaran na mayuyugyog ang global investment regime asin pwede ning mapaduman sa parehong paagi alagad ang pagtubod niya pigagadan kini ang globalized manufacturing company sali sa Estados Unidos asin magpakusogsanan sa presenting manufacturing bases pasasiring sa Southeast Asia. Kung kaya, ang Pilipinas dapat magkaiguanin paghiling sa mga investment na ini. Tinawan ng punto ni Salceda na araw kan nakatuudan ang sa tuyang espesyal na relasyon sa Estados Unidos, yung perming nagtitios, maski sisay pa man, ang mamahala asin ini, mantenidong parehong sistema. Sinabi ni Salceda na magayon na bareta digdi iyo an uminagi kita sa sarong Trump presidency kon kaya midbid na ang sa iyang mga predisposition asin ang pagkakaiba sa pagultanan kan sa iyang retorika sa kampanya asin sa aktual na polisiya. Dain na pugola na mapahibi si Primera Dama Lisa Araneta Marcos sa rescuer na nawaranin 7 mahal sa buhay mantang nagsasalbar sa mga binaha dahil sa bagyong Christine. Mahigpit na kinugos kan First Lady and rescuer na si Edwin Mendoza sa distribusyon niya nin ayuda kasuod mang agad Nobyembre 10 sa Talisay, Batangas. Nagresibi si Mendoza nin 250,000 pesos na tabang pinansyal gikan sa gobyerno asin sa sarong private foundation. Mantang pigsusurat ang baretang ini, mantinidong missing an anom na miyembro kan pamilya ni Mendoza na kinabibilangan kan sa iyang tulong-tugang, 2 pamangkin asin bayaw, an bangkay sanakan 84 anyos na ama ni Mendoza na si Sulpicio ang na-recover sa ngunyan. Enot kaini minidbid kan provincial government kan Batangas si Mendoza. Tinawan si Mendoza rescuer gikan sa Balete Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Nin plaque of recognition asin 150,000 ni Batangas Governor Himilando Mandanas. Bareta hali sa ibang nasyon. Nairehistro kan Canada ang primerong kaso kini in human H5 bird flu sa British Columbia kung saan 22 na poultry farm natumbok na infected sa virus. Napag-araman na tinamaan ka nasabing helang sarong teenager na pinagtutubudan na naulakitan kan virus sa sarong bayong o iba pang hayop. Ang H5 bird flu o avian influenza sarong klase ng virus na pirmi nagtatama sa mga hayop, partikular na sa mga bayong na pwedeng mag-ulakit sa mga tao kung ang mga hayop na may virus direktang kinaputan, nakaon o nasingot. Sa ngunyan, nagpapahayag man o nagpaparay man ang biktima sa Children's Hospital. Sigun kay Canada Health Minister Mark Holland, padagos nang pig-aaram na pighalian kan ulakit asin kung paano ini na ipasa sa biktima. Nagkapara sa mga eksperto na adit dahil may ebidensya na nagpapatunay na posibleng magresulta sa pandemic ang nasabing virus dahil sa pwedeng pagkaskas kan ulakit sa kapwa-tao. Nagkapara sa mga simptomas kan nasabing virus, yun pagkakaigwan ng kalentura, abo sipon, kadefisilan maghangos, pagkalibong, asin pagkulog kan lawas.
Baretang Sports, padagos an pamamayagpag kan Cleveland Cavaliers sa regular season matapos tambakan na ang Golden State Warriors sa score na 136-117. Dahilan digdi pugol na kan Cavs ang 10-0 win-loss record. Ang Cavs ang salamenteng team sa NBA na nagbulsa kan nasabing record poon kan magibo ini kan Warriors kan 2015 to 2016 season. Garong nagpiestra ang Cavs kan tambakan ang Warriors din 39 big points sa pagtapos kan first half kan kawat. Pinirit man kan Warriors na makabangon sa third quarter asin tulos na naglaog nin 41 points kontra sa 29 points kan Cavs. Alagad dakulang marhay na ang lamang kan Cavs para mabukod pa ang Warriors sa pagtapos kan kawat. Sa giraray na nagpahiling nin magayon na opensa ang Cavs sa paagi kan 27 points ni Darius Garland, 23 points gikan kay Evan Mobley, asin 20 points gikan sa bench asin dating Warriors player na si T. Jerome. Daima na isalbar ni Steph Curry ang sa iyang team matapos malimitaran sa nasa 12 points. Mantang 3 points na ang nagibo kan shooter na si Buddy Hield. Iniyan ni kaduwang pagkadaog kan Golden State Warriors ngunya na season pugol an 7 gana. Ultimo sa detalles kang Bareta ang kamugtakan kan panahon na sa linya ang pag-asa. Maray na aga po para po sa tuyang update sa panahon. Ang bagyong si Nika nagkusupa po iniyo asin sa ngunyan sa na ini yung typhoon habang inimana sa kadagatan sa may sirangan na partikang Aurora. Puring namata ng sentro kan bagyong Nika sa distansyang 100 kilometers east-southeast kan kasiguran Aurora. Sa coordinates po yan na 16.0 degrees north, 123.0 degrees east. Sa ngunyan, igwana ining taglaynin kusog na doros na harani sa sentrong nagaabot sa 120 km per hour. As inikong pagbugso kan doros na nagaabot sa 150 km per hour. Nagiro ini sa direksyon na pasulnupan, norteng sulnupan, sa rekas man na 20 km per hour. Kasi kung dahil man magbago sa tracking kang bagyo at siya na alas 2 din hapon nilalaw man na ini man nasa may bisinidad na kang buntok mountain province. Sa ngunyan, igo naman tropical cyclone wind signal number 4 sa nagkakapirang lugar duman sa may central at northern Luzon. Samantala, digdiman sa Bicol region, nakabandera pa man ang tropical cyclone wind signal number 1 sa probinsya kang Camarines Norte, sa northeastern portion man kang Camarines Sur, kung saan man iyan ang mga munisipyo duman sa Siroma, Tinambak, Garcitorena, asin Dagunoy. Samantala, igwaman gale warning sa mga kadagatan o sa may northern asin eastern coast man kang Camarines Sur, pati naman sa northern coast kang Catanduanes. Singani na natin lima na delikadong magpalaot sa kadagatan dahil naman sa inasahan na darakulang pag-alo na daraman kang bagyong si Mika. Sa probinsya kang Cam Norte, Camarines Norte, asin Camarines Sur, ngunyan na aldaw, nilalauman man at may mga pag-ura na may mga pagsukan doros dahil pa man sa epekto kan bagyong Mika. Samantalang ang probinsya man kang Albay asin Catanduanes, nilalauman man ang mapanganoro na kalangitan na may mga kalat-kalat man na pag-uran asin pagkilat pagdaguldol. Samantalang ang probinsya man kang Sorsogon asin Masbate, nilalauman man na magkakaigwanin bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan na may mga pulong-pulong pag-uran o pagkikilat asin pagdaguldol. Yan po sa tuyang update, halip dito sa DOST Pag-asa, Ariel Samudio. Yan mga tugang na detalles kay mga Bareta ngunyan na Lunes 11-11. Sabi naman, no jowa, no problem. Sa pag-ara ka mga pag-ariba, Mardila, Angel Mostasa, Jenny Baldaran, sa Newsbase, si Riman Ramir Tanay, sa Lado Teknikal, asin Pag-asa. Kami po ang nagatudkan Bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako mo po si Edwin Taral na nagsasabing salamat kansa inyong magantabay. Masunod tulos, Mr. M. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho.
Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura.